Nyuj lawv thaij puag thaij thaij los. Khav los mas. Lub tsheb no los yog peb lub thiab na. Peb tuaj ob lub tsheb nkaus, lub no thiab lub tom no. Koj tig lawm kawg. Tig lawm kawg, yog koj thaij. Ib pab koj tod tseem Pab heev ces. Hais mas hais tias li lawv tej tej. Pab no tseem tsis tau coob pab puag tod. Tav los hoob los. Pob kws lawm. Pob kws no lawv cog pub nyuj. Los tias tso noj tsis tso tuaj. Tsis yog ntawd, lawv cov hauv liaj pom no me me aiv los. Saib na, tshuav lub tuaj lawv qab tod na, lub tod tab tom tuaj txog tod. Peb tuaj txog ntua kev no nkos tas zog lawm. Yog txhob daig xwb, yog daig thaum twg ces peb cov ko taw neeg no ces lawv hle ua ko taw liab tag nrho. Tsis laib rau khau. Mus rau puag tim tej roob tim, rau puag tim tej roob tim no ces yog lawv cog pob kws na. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj tiag tiag. Pab neeg no yog peb cov na, peb caij lub ua tej no pab lawv qab. Tsam no qab ntuj ntsuab xiab xwb zoo nkauj tas zog lawm. Yog cov niag dub nciab no zoo nkaus nyuj xwb os ntuj. Nws twb yog nyuj ne es. Cas ho tsis muaj kub li os, muaj tej tua cav muaj tej tua kub zoo nkaus kub nyuj thiab. Pab txhob yuav cas sib xeem leej twg tus mag tuaj noj cas nkaus tib co tsis nkaus. Poob tsis tau, kov kov. Los pab xoo. Tsom qab nej saib lawm. Haib tas tas. Nkauj heev. Qhov no rau tod ces tsis tshua nkauj heev kev thiab zoo. Sav sav muaj ceg tag li os. Qhov no los pais qhais zog lawm. Ua, tus no mas ncaj qha, dej mus Nuj Nqaib tuaj mus caum ntxawm. Nuj Nqaib mus caum ntxawm qhav miab. Tsis muaj tsob no ces mas dub. Kev mas phem li phem, peb yeej tuaj tsis txawj nrho tej kev no. Tej kev no txawm nej ntiav ntej kuv tsis tuaj, tab sis cas zaum no kuv tuaj. Kuv hais yog tias tuaj ko taw yog nej ntiav kuv. peb tseem tuaj mus, peb tuaj mus tawg nqaij na. Peb tuaj coob tas zog thiab. Peb tseem tuaj txog ntawm ib lub nra no. Peb ces tuaj tau ib hnub tab mas li ib xuab moos tawm no peb twb tau dhau lub nroog no. Mas tso tag no peb cov neeg tuaj lawm. Peb tuaj coob no lawm, tag nrho tsheb no lawm. Pab no ces tuaj tib pab os, plab tsaus na. Tuaj mus noj nqaij tag kis ntshe lawv cia peb hlob qhov nyuj tu. Lub puag nrad, puag nrad. Ob lub diam. No yog wb kwv tij na, tab tom nyob rau saum lub nraub qaum tsheb, ces txhais tau tias yog caij li ntag lauj. Cov pem no cov nruab vog nej pom ces yog zaub du lug thiab, ces yog zaub peb noj zaub noj xwb. Poj txiv peb txiv ces zoo kuv zoo nyom zoo qhov tab li. Qhov lawv txhawj mas lawv txhawj tsam tus dej no tsis ntws los xwb. Tus dej no xwb lawv teev xwb. Xav tias tus dej no kuj nram qab ces toj ces toj no. Qhav, tus dej no ntws nce toj. Tus choj me qhov no tod sis tob kawg nkaus sab hauv. Dej mas nyab loj tiag tiag na. No lawv tus dej lawv tias dej ntws nce toj no. Muaj tus dej tsag tsag me qhov puag oob puag pem los zoo nkauj kawg nkaus li. Ob lub tag thiab. Leej twg xom cai yuav tuaj saib thiab na. Zoo yam lub nram tib yog lawv tias tag ntws ntuj tab sis mas yog lawv puab tso pem lub pas ntses los. No yog tus dev thiab tus aub na. Yav qhov thiab, yav caj los qhov ces kuv thiab. Ces no me no los nws yeej ua teb kawg nkaus tag nrho tsheb xeem no li. Tam sim no ces pib pom tau na. Yog nraum tau suab na. Peb lub tsheb peb qab pom no tsis tau na. Cov no yog lawv cov hav tuv na. Lawv cog thaum mas ntom ntsis xwb, lawv cog los yog thaum mas xa tuaj heev li na. Cog tau ntom ntsis xwb. Yog hav tuv. Ib leeg tus no nws kuj nram tom ntsis xwb. Tsaus ntuj tev ntxiv no tej yus tuaj tuaj tsom no mas seb yeej kawg muaj poj ntxoog xwb. Tus txiv los hu poj tus poj ntxoog no no nam neeg. Muaj leej hu tas nam neeg no. Nam neeg nam tuab neeg hab nam neeg. Nam tuab neeg mas caij tsis tau, nam neeg no mas caij tau. Tsam no lub hnub ci no tuaj zoo nkaus peb zoo nraug tas kev, tus xab phob yog kuv tiam sis xiam qhov kuv plaub caws zog xwb. Nyob li yog kuv plaub txhob caws no thiab. Lawv xav nais pab nws zoo nraug thiab, kuv poob rau tus tom khawj. Kuv mas peb sib xeem kev zoo nraug kev txawj tham ces kuv twb raug ua tuam theem tib teb chaws Xeev Khuam no mus Amelikas tab sis kuv tias kuv qaug nyob hauv thiaj tsis mus xwb. Txhob li ntawd ces kuv twb nyaj puag nram tej mus huab puag ti no Amelikas. Nyob mus huab tsis mus li tsis muaj sia no. Yog lawv lam caij tsheb mus npua mus Amelikas no tej zaum kuv pais thiab mas. Peb xwb paub tas. Niaj no tsis pom kev mus pas ntses, niaj no fab cov nyuaj yus. Tuaj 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 tuaj, tuaj muab kuv tuaj txhob yuav tag. Ob sab plu na, zoo nkaus li no kuv yeej xwb, tab sis qhov tseeb kuv zoo ntawd, zoo tshaj no, zoo dab tuag xwb os. Zoo tshaj dab tsi dab tuag sav. Tuaj no yus lub deb no. Tsis yog tib neeg ua. Lub tsev tiag, tooj dub nciab. Pais tid hlob zaj tseem nyob tid tos koj na. Dab plaws txog txog tid muab kiag them los hauv xeeb liv nraud. Txoj kev peb pais tod. Nyob qhuav tag li os. Ua tib ntu no ces tuaj ntu tod ces phem phem pais, koj saib tod, pem ces no lawv tuaj lawv thawb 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 tsheb.